Хәйрле сәгатьтә студияла мин Лариса Сафуанова ижади төркем исеменнән сәламләйем. Алдагы минуттарда адна хәбәрдәрен барларбыз. Сибай концерт театр берекмәһенең Сулпан театрында яңа мизгелгә кескәй тамашачыларга шәп бүләк әзерләнә. Спектакль Бердәм Рәсәй партияһының Бәләкәй калалар театрдары театр балаларга федераль проекты буенча тормышка ашырыла. Бу хакта тулырак киләһе язмала. Сулпан театрында кызу эш бара. Сибай сәнгать колледжының 3нче курс студенты Урал Алтынбаевтың дур сәхнәләге беренче роле. Минем башкарган Юлдыбай образы бик тә тәкәббер, ул үдән генә кайгырткан малай. Уга бөтенләй охшамаганмын. Күңел торышыма ят характерда нисек асырга, режиссер куйган талапта нисек үтәргә дигән уйдар эш башланыр алдыннан тыңгылык бирмәне ди ул. Юлдыбай дигән малайда уйныйм. Ул мактансык, котырык, шундай егет, куркак, орлаксы, шаян егет. Юлдыбай дигән шул икенче әкият амаграк орманга барып бәләгәлә, шуннан өенә кайтам дип акча бирә. Әкиятта Юлдыбай әсәһен үзен генә өендә көендереп калдырып китә. Шуңа күрә мин балаларга әйткем килә, әсәһен атаһын карап, тугандарын, дусларын ташламай, гел бергә булып, әсә атаһын көендермәй йөргәннәр. Дамир Йосипов инсценировкаһы буенча сәхнәләштерелгән Тылсымлы Курай әкияте Бердәм Рәсәй партияһының Бәләкәй калалар театрдары театр балаларга федераль проекты буенча тормышка ашырыла. Әсәрде сәхнәгә кую өчен баш калабыздан ижади коллектив килгән. Режиссеры Илсур Кадакбаев әйтүенчә, Сулпан балалар театры киләсәк буын тамашачыларын тәрбияләй. Бында спектакльгә йөрегән кескәй тамашачылар берничә елдан үсеп йетеп, республиканың башка мәдәният йортларына, театрларына, филармонияларына йөриясәк. Шуңа күрә балалар өчен спектакльдә кую икеләтә зур яуплылык өстәй. Әкият ул минеңсә бик күп шундай зур проблемаларды һәм олы проблемаларды күтәрә. Онда әкият ул шундай жанр, ул гел ниндәйдер шул әкият телендә безнең әлеге вакыттагы дөньяга карашыбыз, әлеге дөньяда булган проблемаларга, үзебезнең халыкка карата төрле хораударга җавап бирергә тырышамы, җавап бирә алмага, шул хораударды, кызыклы хораударга җаваптармы, я булмага киресенчә кызыклы хораудар тудырган әкият дип уйлайм. Спектакльдең рәссамы Альберт Нестеров, пластика буенча педагог Ольга Даукаева, музыкаль яктан бирәлеште яшь композитор Магуля Мизинова үз өстенә алган. Тамашала театрның 16 артисты катнаша. Милли мәдәниятебезне сагылдырган спектакль Тылсымлы Курай беркемдә лә битараф калдырмас дигән фикердә Сибай концерт театр берекмәһе хезмәткәрләре. Лариса Сафуанова, Радмир Исәнголов, яңалыктар хезмәте. Сит ил якташтарыбызды нимәһе менән үзенә тарта? Ни өчен газиз ердәрен калдырып, күп кенә замандаштарыбыз сит тарафтарга юл ала? 7 сит ят ердә улар үз бәхетен тапканмы? Бу хакта киләһе язмабызда. Гөлгөнә Гайнуллина Испанияда яшәй. Уның туган Башкортостаннан сыгып киткәненә берничә тиздә ел. Акса эшләү максаты менән сит тарафтарга юлланмай ул. Сәбәбе Рәсәйнең кышлы буранлы табигате. Кырыт һава торышы һаулыгына бармай уның. Гөлгөнә Гайнуллина тумышы менән Әбиялил районыннан мәктәпте тәмамлагач Сибай калаһында укый. Уның әйтүенчә, яшь сагының иң истәлекле бәхетле мәлдәре Сибай калаһы менән бәйле. Сибай минең күңелемдә һәр вакыт якты уйлар уята. Хагынам Сибай калаһын. Анда минең тугандарым күп, дусларым, таныштарым, курсташтарым медицина университеты буенча. Шулай булгач, Сибай һәргә күп сәламнар барыгызга. Икенче якташыбыз иһә Америка Кушма Штаттарында бына инде 9 ел гомер итә. Гөлгөнә Истәкова Сибай калаһында туган. Үзенең тормыш иптәшендә ул океан аръягында осрата. Күптән түгел Диана исемле кызлары туган. Иң беренче авыр сактар күп булгандыр, күп булды, чөнки Америкага төрле илдән, төрле яктан киләләр, төрле кешеләр. Икенче ил, икенче закон, икенче менталитет, икенче төрле культуралы кешеләр күп. Миңа яшь кешегә 24 яшьлек кыз өчен әлбиттә авыр сактар күп булгандыр. Америка шулай ук тырыш, ныкыш, башлы, җитез кешеләрне ярата.
Ләкин нисек кенә авыр булмаһа ла, әгәр дә һин ысынлап та тырыш икәнһең, ысынлап та үзеңнең максатың бар икән, һин был илдә булган хыялдарыңды тормышка ашыра алаһың. Кайдарға гына йөрөтмәй дә, кайдарға гына илтмәй язмыш әдәм балаһын. Һәр кайһыбыҙҙың сит илгә сығып киткән таныш йә туғаны бар. Уларҙың барыһында тиерлек ваҡытлыса тигән һүҙ берләштерә. Һәр кем ҡасандыр ҡуйған маҡсаттарының тормошҡа ашыуын ашмауына ҡарап, кире тыуған яғына әйләнеп ҡайтырға ниәтләй. Шул тиклем генә аҡса эшләйем дә, шуны ғына күрәм дә, кеүек хыялдар кешене сит ерҙә йөрөргә мәжбүр итә. Насар да түгел был, яҡшы ла түгел. Һәр кем үҙенә үҙе хужа. Шулай да тамырҙарҙы сабып ташлап булмай. Күңелдәге һағыш туған ер көсө, туған тел тылсымы ҡайтырға саҡыра. Алтын тау вәғәҙә итһәләр ҙә, сит илдә солтан булғансы үҙ илеңдә олтан булыуы өҫтөнөрәк кеүек. Лариса Сафуанова, Альберт Игебаев, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ирәндек моңдары 2020 халыҡара башҡорт йырҙарын башҡарыусылар конкурсының уҙғарылыу датаһы билдәләнде. Ул 21 һәм 22 августа Сибай ҡалаһында үтә. Сибай, Ирәндек, Абдрахман, Буранбай, Сәлимәкәй һәм башҡа халыҡ йырҙары Сибай һәм Баймаҡ төбәгендә барлыҡҡа килгән аҫыл гәүһәрҙәр. Ирәндек моңдары конкурсының табышы йырҙа ойоштороуы ла юҡҡа түгел. Бында башҡорт милләтенең төп этник өлөшө ғүмер итә. Йыр-моңдоң иң гүзәл өлгөләре һаҡлана. Талантлы, рухлы халыҡ йәшәй. Беренсе тапҡыр Ирәндек моңдары 1996 йылда уҙғарыла. Бәйгенең маҡсаты башҡорт халҡының алтын мираты булған халыҡ йырҙарын һаҡлап ҡалыу, яңы таланттарҙы табыу, үҫтереү һәм уларға һәр яҡлап ярҙам итеү. Конкурста 7 йәштән алып 16 йәшкә тиклемге балалар, 17 йәштән алып 65 йәшкә тиклемге һәүәҫкәр башҡарыусылар һәм 17 йәштән алып 45 йәшкә тиклемге профессиональ башҡарыусылар ҡатнаша ала. Ирәндек моңдары конкурсында үткән йылдарҙа республиканың төрлө район ҡалаларынан, Силәбе, Ырымбур, Ҡурған өлкәләренән, Ханты-Мансы автономия округынан бәйгеселәр ҡатнашҡан. Ойоштороусылар әйтеүенсә, пандемия шарттарында ла конкурстың географик тарихы быйыл да бай булыр. Әйткәндәй, балалар араһындағы бәйгене 10 августа онлайн режимда уҙғарыу ҡаралған. Ҡатнашыусыларҙың икенсе турға үткәндәре 21 августа Сибай ҡалаһында сығыш яһай. Гала-концерт һәм еңеүселәрҙе ҡотлау 21 августа Сибай ҡалаһының Үҙәк майҙанында уҙасаҡ. Ҡатнашырға теләүселәргә 5 августҡа тиклем im.sibaytv.ru сайтына заявка ебәреү кәрәк. Бының өсөн башҡарасаҡ йырҙы йырлап, видеоға төшөрөргә, бер нисә фотоһүрәт һалырға кәрәк. Конкурсҡа бәйле һорауҙар менән халыҡ ижади үҙәгенә һәм Сибай ҡалаһының мәҙәниәт бүлегенә мөрәжәғәт итергә мөмкин. Телефон һандары 8-347-289-65-50. 8-347-75-2-30-90. Лариса Сафуанова, Роман Корнев, Яңылыҡтар хеҙмәте. Аҙнаны ошондай хәбәрҙәр менән йомғаҡлайбыҙ. Мин Лариса Сафуанова, ижади төркөм исеменән тик яҡшы хәбәрҙәр генә теләп хушлашам. Һау булығыҙ.